point donc de l'opération WIBGA à la date du 18 mai. L'opération WIBGA 2, des véhicules et des personnes contrôlées, des engins retirés. Rappelons que l'opération s'est déroulée dans la région des Bankuy et du Sourou, une action sous la conduite de toutes les forces combattantes des deux régions. Le point avec Bernard Kombelem, ici à Kanana. Sous un soleil de plomb, le sergent-chef de police Aboubakar Nichema passe au crible ce cas de transport en commun. En provenance de Ouagadougou, Abdoulaye Tinta et ses passagers sont immobilisés ici à l'entrée de la ville de Dédougou pour une inspection. Vérification des pièces d'identité des passagers, documents du véhicule, coffre, bagages, tout est passé à la loupe par les éléments de la police nationale sous l'œil vigilant du chef d'état-major de la gendarmerie nationale. Ils n'ont retrouvé. Bon, comme je ne prends pas quelque chose qui n'est pas bon, sans les choses, le matériel du passager, bon, ainsi de suite, à part ça, il n'y a rien. Bon, le contrôle, je suis très content du contrôle. Pourquoi? C'est pour notre sécurité. Le contrôle se passe bien, notamment on arrive au moins à faire le maillage sécuritaire, déjà un atout. Et nous sommes en train de renforcer, voilà, savoir détecter, comme on le dit, à travers nos contrôles, détecter, voilà, et réprimer s'il le faut. Voilà, donc à travers nos contrôles, on arrive à dénicher, voilà, les points saillis, voilà, qui puissent en tout cas être des soucis pour la ville de Dédougou. Car nous sommes là pour la quiétude de cette ville. Là, c'est la gendarmerie nationale qui veille au grain. Nous sommes sur la route nationale numéro 14, axe Dédougou-Djibasso-Nouna. Motocyclistes, camions, véhicules personnels, remorques, bref, chaque usager de ce tronçon doit montrer patte blanche. Vraiment, ça nous rassure beaucoup, voilà, parce que dans la zone d'insécurité comme ça, vous voyez la boucle du monde, c'est pas facile. Vraiment, il faut vraiment ça. Il faut vraiment ça. Donc nous, vraiment, ça nous rassure pour qu'on puisse vaquer vraiment nos occupations sans problème. J'ai quitté Solenzo en partance pour Ouagadougou et je suis tombé sur ce contrôle. Je pense que c'est déjà bien. Et ça nous rassure aussi qu'en empruntant cette voie, nous sommes dans la quiétude totale. Et nos pièces de moto, et ils ont regardé aussi dans le coffre s'il n'y a pas quelque chose de dangereux. Le contrôle, c'est mixte, c'est sécuritaire, c'est documentaire également. Ça veut dire, au-delà de l'identité des différents usagers de la route, nous insistons sur le matériel qui peut être emporté dans un véhicule, même sur une moto. On vérifie le corps pour se rassurer s'il n'y a pas quelque chose vraiment de louche qui s'y trouve. Donc voilà grosso modo les opérations que nous effectuons à cet endroit. Et surtout au niveau des contrôles d'identité également, dans le but de retrouver des personnes objets de recherche ou des personnes dont vraiment qui portent des suspicions. L'opération WIBGA 2 est bien en marche dans les régions des Bankuy et du Sourou, avec à la clé plusieurs résultats fort encourageants. WIBGA 2, ce sont plus de 600 patrouilles opérées dans la zone, plus de 18 000 véhicules contrôlés, 64 744 personnes contrôlées, 35 personnes déférées et 76 engins saisis. C'est le résultat d'une synergie d'action et de l'engagement de l'ensemble des forces de défense et de sécurité fortement mobilisées. Et sur le terrain ce matin, le premier responsable de la gendarmerie nationale salue le courage, la discipline et le sens du sacrifice de ces hommes déployés dans cette zone stratégique. On a pu toucher du doigt que réellement, il y a une bonne cohésion au sein des forces ici. Donc c'est de garder cela et de continuer à encourager les hommes sur le terrain à plus d'engagement, de discipline, de patriotisme et de don de soi, afin que, en tout cas, tous les défis sécuritaires que nous rencontrons soient toujours relevés avec brio. Donc c'est également un message de félicitations pour les différents chefs des forces de défense et de sécurité de ces deux régions qui font vraiment un travail impeccable qu'il faut vraiment saluer à sa juste valeur. L'opération WIBGA 2 s'inscrit dans la dynamique nationale de sécurisation des localités à fort défi sécuritaire et de protection des populations civiles. Et le colonel Issa Yagibou d'appeler à encore plus de vigilance, de collaboration et d'unité face à un ennemi trop perfide. Au niveau des postes de garde dans les villes, restez très vigilants. Au niveau des checkpoints dans les entrées, il faut rester vigilant.
identifier les différents convois qui rentrent. Et à tous vos postes, il faut toujours rester très alerte. Parce que l'ennemi, comme je le disais, il va toujours tenter, mais il faudra qu'on fasse en sorte que lorsqu'il va tenter, qu'il n'arrive pas à atteindre ses objectifs. Cette visite de terrain est placée sous le signe de la mobilisation et de la détermination, avec un message clair adressé à ces forces de défense et de sécurité. Maintenir l'engagement pour la reconquête de l'intégrité du territoire national et la protection des populations.